إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، ومن يطع الله ورسوله فقد اهتدى ورشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر الله شيئا إلا نفسه. ثم إن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في الدين ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من حال أهل النار. أيها الإخوة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة إذا دخلوا في جنانهم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ŋa Ala tentu tabaraka wa taala, Ala miŋ ye a loŋ ko ate le jarita ka tentu, bari tentoo kamal mankutoo be a la, Ala le subhanahu wa taala. M be a tentu la, m be a jayi la a la neema dambalolu kaŋ a ye miŋ ke ntolu ye. M be deemaaroo ɲiniŋ na a bulu fanaŋ fo a si n deemaa, a ye n na junuboolu kafari n ye. Wo koolaa, m be kiisoo niŋ neemoo daani la n na annabiyomoo ye. Annabiyomoo miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala, a ye ate le taa ka a kerekere, ka a kii duniyaa la kiroo ɲaatiliŋo la, ka ke n ye seewondirilaa ti, aniŋ ka ke n ye masalandirilaa ti fanaŋ. Ka a fo n ye ko muŋ mu kuu kendoo ti, n na nafaa ti, ka wo bee taa ka a yitandi n na. Bari feŋ wo feŋ miŋ fanaŋ ye a loŋ ko a be n toora la le, a ye n jamfandi wo bee muumee la. Wo kamma la niŋ muŋ ye Ala nooma tabaraka wa taala, aniŋ a la kiilaa ɲiŋ sallallahu alayhi wa sallam, ite maarii le be bula la moolu kono, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le kandata. Bari niŋ moo wo moo ye a koo dii Ala la tabaraka wa taala, aniŋ a la wo kiilaa ɲiŋ, wo te Ala niŋ a la kiilaa toora la feŋ na, bari a tooroo be muru la ite faŋo kundiŋo ɲiŋ ne kaŋ. Wo bee koolaa, baadiŋolu, ŋa a loŋ ko kumakaŋo bee fisamanteyaariŋo, wo le mu Ala Taala la kumoo ti tabaraka wa taala. Bari kandoo fanaŋ bee fisamanteyaariŋo, wo le mu kandoo ti miŋ ye a loŋ ko Ala la kiilaa be wo le kaŋ, walla Ala la kiilaa tarata wo le kaŋ, aniŋ a la saayiboolu. Bari kuwo fanaŋ bee jowumaa, wo le mu feŋo ti miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo ye wo le taa, a ye a kutakutayandi a faŋo ye ɲiŋ diinoo kono, a ye a tara a maŋ daliili sabatiriŋ maŋ tara a la. Bari wo kuu kutoo bee labaŋo ka taa filoo le kaŋ, bari filoo fanaŋ bee labaŋo ka taa dimbaa le kono, Alamaa Ala ye n tanka ka n ke dimbaa dunkewolu ti. Wo koolaa n ko ŋa baadiŋolu bee kontoŋ misilimeyaa la kontondiroo la. Kontondiroo miŋ ye a loŋ ko wo le be ke la arijana diŋolu la kontondiroo ti, niŋ waatoo miŋ teŋ i dunta i la arijanoolu kono, wo le mu salaam, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niŋ wo bota jee, baadiŋolu, ɲiŋ mu siyo naaninjaŋo ti, ka bondi siyolu kono, miŋ ye a loŋ ko i be kerekereriŋ puru ɲiŋ kamma la ka n faŋo konotodiyaa, ka baadiŋolu konotodiyaa feŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ sunkaroo ɲiŋ na kuwo la. Wo kamma la bii siyo ɲiŋ, m be n faŋolu konotodiyaa la muŋ na doroŋ, walla m be n faŋolu hakkiloo bulandi la miŋ na doroŋ, ka baadiŋolu bee hakkiloo bulandi a la, wo le mu fisamanteyaa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ɲiŋ na hadamadiŋo ye a la naafuloo taa ka a munafaŋ Ala la siloo kaŋ, bari hadamadiŋo ye a la naafuloo taa ka a munafaŋ Ala la siloo kaŋ, waatoo miŋ teŋ na m be ɲiŋ karoo kono, muŋ keta kari buuɲaariŋo ti, muŋ keta sunkaroo ti. Komi m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ teŋ, n na baadiŋolu. Wo kamma la baadiŋolu, m bee ŋa a loŋ ko ka i la naafuloo taa ka a munafaŋ, naafuloo miŋ ye a loŋ ko naafulu sahayaariŋo le mu, wo le miŋ ti ko naafuloo miŋ ye a loŋ ko a sotota niŋ siloo le la miŋ ye a loŋ ko sila kendoo le mu, ka wo naafuloo taa ka a munafaŋ, wo mu ka a munafaŋ Ala la siloo kaŋ, wo be Ala batoo kummaalu le kono. Bari a be Ala batoo fisamanteyaariŋolu le kono. Kaatu m bee ŋa a loŋ ko Ala batoo de, a ka ke ɲaamiŋ na jaatoo la, komi m bota muŋ doo kiliŋo la teŋ, muŋ be dendiŋ saloo la. M bee ŋa a loŋ ko Ala batoo de, a ka ke jaatoo la ɲaamiŋ teŋ na, a ka ke wo le ɲaama fanaŋ naafuloo la, niŋ Ala ye moo muŋ karafa a la. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala, a ye keeroo ke ka bondi tunkuŋ kiliŋ na, muŋ be dendiŋ misilimeyaa la tunkuŋ luuloo la. A ye keeroo ke naafulu bondoo la, puru hadamadiŋo ye a la naafuloo taa ka a bondi. A ye a taa a ye a ke tunkuŋo doo kiliŋ ti ka bondi misilimeyaa la tunkuŋ luuloolu ɲiŋ na. Komi m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ na ko misilimeyaa la tunkuŋolu de, a be looriŋ tunkuŋ luuloo le kaŋ. I maŋ ɲaŋ na tunkuŋo doolu muta la, i ye tunkuŋo doolu tu jee, bari i ɲanta feeroo ke la le puru ɲiŋ kamma la wo tunkuŋ luuloo bee muumee ye tara wo koto. Woto, hadamadiŋo ye a la naafuloo taa ka a bondi, ka a dii moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le soolata a la, Ala tallaa ye wo ke tunkuŋo doo kiliŋ ne ti ka bondi misilimeyaa la tunkuŋolu kono. Komi m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ teŋ na ko misilimeyaa la tunkuŋolu mu tunkuŋ luulu le ti, a be wo tunkuŋolu doo kiliŋo kono ka jakoo taa ka a bondi. Jakoo duŋ ka bondi naafuloo le bala, naafuloo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a la joŋo harijee wo le la, anduŋ a ɲanta ka wo naafuloo taa ka a munafaŋ ne ka a dii. Wo kamma la baadiŋolu, wo diiri feŋo ɲiŋ, walla wo jakoo ɲiŋ mu Ala ye a ke tunkuŋo ti, duuru kotoo le mu a ti, hakoo le fanaŋ mu a ti, hakoo miŋ ye a loŋ ko hake londiŋo le mu a ti, ka bondi naafuloo to, Ala ye joŋo karafa miŋ na, ka a dii moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta a taa la, ite le ye a loŋ fo i ye a ɲininkaa le baŋ, wo le mu i ye a daani le baŋ, walla fo i ye i faŋ muta le, i keta moolu ti minnu ye a loŋ ko faŋ muta moolu le mu i ti. Bari i la hakoo le mu wo naafuloo ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a dii la jakoo ɲiŋ to. Ala ye wo taa le, a ye wo waajibiyandi ite kaŋ. Wo koolaa, Ala ye keeroo ke noonoo doo la, naafulu bondoo to miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke jakoo ɲiŋ ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fardayandi. Wo le be dendiŋ feŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu sadaa ti, ite hadamadiŋo ka miŋ dii i la naafuloo to, baraaji ɲiniŋ kamma, ka a dii puru ɲiŋ kamma la, ka baraajoo ɲini jee, bari ka a dii puru ɲiŋ kamma la ka a maaboyi faŋo ye puru siniŋ saamoo ye a tara i ɲaato. Wo kamma la naafuloo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, bari Ala ye waajibiyandiroo ke jakoo la, ka a je ko a ɲanta bondi la moo la naafuloo kono le. Wo koolaa a ye bundaa yele, bundaa le miŋ ye a loŋ ko baraaji ɲiniŋ bundaa le mu, puru ɲiŋ kamma la hadamadiŋo ye baraajoo ɲini niŋ a la naafuloo bondoo la. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ka naafulu bondoo ɲiŋ na kummaayaata, a ka a yitandi. Woto baadiŋolu, naafuloo miŋ ye a loŋ ko naafulu halaalimaa le mu, bayiri wo kummaayaata baake kuwolu kono puru ka a yitandi. Bayiri Ala subhanahu wa ta'ala mansoo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko mansa betoo le mu, a ka lafi kuu betoo le fanaŋ na. Woto naafuloo miŋ ye a loŋ ko a ka bondi Ala ka a muta, wo le mu naafuloo ti miŋ ye a loŋ ko naafulu betoo le mu. Tumandoo waatoo m be futa la jee la le. Bari m bee si ɲiŋ loŋ ko ka naafuloo taa ka a munafaŋ, naafuloo miŋ ye a loŋ ko halaali naafuloo le mu, ka a munafaŋ puru ɲiŋ kamma la ka Ala nooma, moo wo moo be wo ke kaŋ doroŋ, a loŋ ko i be katoo le ke kaŋ Ala la siloo kaŋ tabaraka wa taala. Anduŋ i si a loŋ ko i be baaroo le ke kaŋ, baaroo miŋ ye a loŋ ko baara fisamanteyaariŋo le mu. Anduŋ i be jihaadoo le ke kaŋ fanaŋ Ala la siloo kaŋ aniŋ i la naafuloo la, puru ɲiŋ kamma la ka a tambindi i faŋolu ye. I faŋo ye, ka a tambindi i faŋo ye puru siniŋ saamoo i be a tara la i ɲaato. Wo to a ɲanta misilimoo bee muumee ma le, i ye a loŋ ko naafuloo puru ka a tambindi, ka a dii, ka a munafaŋ Ala la siloo kaŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko feŋ kummaa le mu. Anduŋ hakoo le mu wo ti puru i ye wo dii wo moolu la. Ka sadaa ɲiŋ taa ka a bondi, fisamanteyaa le be jee, surtout niŋ a tara m be karoo kono, karoo miŋ ye a loŋ ko moolu ka kuu kendoolu minnu taa i ka i ke jee, i ka taa le i ye a baraajoo taa i ye a lafi i ye, komi ŋa a fo nuŋ ɲaamiŋ teŋ na. Ka naafuloo taa ka a munafaŋ karoo kono, karoo miŋ ye a loŋ ko a be Ala batu sanjaanoo doo kiliŋolu le kono, Ala batu sanjaanoo miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala ye i kerekere le, puru ɲiŋ kamma la ka a ke a la joŋolu ye, puru i ye profitoo, i ye baara kendoo taa i ye a siyandi. Wo to naafulu bondoo kummaayaata le, sako na ko waatoo miŋ teŋ na, m be karoo kono, karoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu sunkaroo ti. Anduŋ n ka naa a fo ko m be jutu la le fanaŋ feŋo la miŋ ye a loŋ ko m be a bondi la, niŋ waatoo miŋ teŋ na Ala maŋ harijee miliyoŋolu la, Ala maŋ harijee miliyaaroolu la, bari n ka naa tara juturiŋ domandiŋo to miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala a ye ntolu taa, a ye n harijee wo le la. N se munafandiroo ke, n na wo domandiŋo ɲiŋ na, n ka naa a je ko domandiŋo le mu. Kaatu ko muŋ ne ye a tinna Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye moolu dandalaa le, puru ɲiŋ kamma la moolu si sila dimbaa la, hani niŋ a ye a tara ko a keta tamare fatawayaatee le ti. Wo to, niŋ Ala la kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye moolu taa, a ye moolu fatandi, a ko n ye ko, "Fattaqu nara walaw bi shiqqi tamrin." Wo ɲanta muŋ faham noo la wo kono, wo le miŋ ti ko ka a je ko Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye moolu yaamari puru ɲiŋ kamma la, i ye i faŋo kanandi. Hadamadiŋo ye a faŋo kanandi ka bondi dimbaa la, feŋo la miŋ ye a loŋ ko a la dooyaa be ko tamarewo fatewo, walla ite la a loŋ hani tamare diŋ kiliŋo, bari a la dooyaa kamma la, Ala la kiilaa ye moolu yaamari puru ɲiŋ kamma la i ye i faŋo tankandi dimbaa la, i ye i faŋo kanandi ka bondi dimbaa la, niŋ wooyaata la. Wo to, ka i la naafuloo taa ka a munafaŋ, i ka naa jutu a la, i ka naa a je ko a dooyaata le, m be batu la le fo niŋ waatoo miŋ teŋ na ŋa kafuɲoo maroo ke kodoo la miŋ ye a loŋ ko a siyaata, ŋa a bondi. Bari domandiŋo miŋ ye a loŋ ko Ala tallaa ye i karafa a la, a dooyaata ite fee ɲaa wo ɲaa teŋ na, i ka naa jutu a la, i se miŋ bondi noo jee puru ka a bondi, ka i baadiŋ misilimoolu nafaa a la, ka a dii i baadiŋ misilimoolu la minnu ye a loŋ ko i be soolariŋ a la, i se a loŋ ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko dooyandi te jee. Bayiri Ala la kiilaa ye ɲiŋ yitandi n na hadiisoo to miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ, ka a yitandi n na ko ŋa feeroo ke ŋa n faŋolu kanandi dimbaa la, hani niŋ a tara ko m be n faŋolu kanandi la dimbaa yaatee la, a la dooyaa be tara futa la ɲiŋ to ka a je ko tamare fatewo be ɲaamiŋ teŋ na. Wo to wo ka a yitandi ko baaroo buka dooyaa, a si ke noo baaroo miŋ be ke wo ɲoŋo, wo ye ke moo la sababoo ti miŋ ye a loŋ ko a be a kanandi la dimbaa la. Bari baaroo miŋ fanaŋ be ke wo ɲoŋo, a si ke noo moo la sababoo ti miŋ ye a loŋ ko a be a dundi la dimbaa kono. Komi Ala la kiilaa ye a fo ɲaamiŋ na hadiisoo to sallallahu alayhi wa sallam, a ko, "Fattaqu nara walaw bi shiqqi tamr." Ala la kiilaa kontineeta hadiisoo ɲiŋ to, a ko, "Faman lam yajid," moo wo moo ye a loŋ ko i maŋ wo soto, "fa bi kalimatin tayyiba." Wo to i maarii se kumakaŋ kendoo taa i ye a fo. Tumandoo baa to ite be kumakaŋ kendoo ɲiŋ taa kaŋ i be a fo kaŋ, i be juturiŋ a la, i fee feŋ te, bayiri muŋ ne ye a tinna diyaamu kenseŋo le mu. A si ke noo wo ye ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ite nafaa la, bari a be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be ite tankandi la dimbaa la. Wo to Ala subhanahu wa ta'ala, a ka mutaroo ke hadamadiŋo bulu le, sadaa la, a la wo mutaroo hadamadiŋo bulu sadaa la, miŋ ye a loŋ ko a ka wo le dii a la ka bondi a la naafuloo to, a ye a kuluu a ye, komiŋ doo kiliŋo ka a la beeyaŋ meseŋo taa ka a kuluu ɲaamiŋ teŋ na, komiŋ a naata Ala la kiilaa la hadiisoo to ɲaamiŋ teŋ na, sallallahu alayhi wa sallam. Ala la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, a be diyaamu la moolu ye minnu ye a loŋ ko i ka munafandiroo ke i la naafuloo la, Bari i la munafandiroo, i la naafuloo ɲiŋ, i le na naafuloo ɲiŋ taa ka a munafaŋo, a ye misaaliŋo taa ka a boyi niŋ wo la. A be hadiisoo to, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko hadiisi Abi Hurayrata, Ala la kiilaa be diyaamu a la sallallahu alayhi wa sallam, a ko, من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب، a ko, ولا يقبل الله إلا الطيب، فإن الله يقبلها بيمينه ثم يربيها لصاحبها كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل جبل. Ala la kiilaa ye ɲiŋ fo, alayhi salatu wassalam. Hadiisoo to, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko, Imam Bukhari wo le hadiisoo ɲiŋ fila aniŋ Muslim. Ala la kiilaa be diyaamu la a mantolu ye, sallallahu alayhi wa sallam, ka a fo i ye ko, moo wo moo ye a loŋ ko i ye sadaa bondi. Sadaa miŋ ye a loŋ ko a la kuliyaa walla a la waroo, a danta ɲiŋ na hani tamaree dinkiri yaatee le mu, ka bondi ite maarii la naafuloo to. Wo le mu ɲiŋ ti ko, n be miŋ nooma jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru ɲiŋ kamma la, ite miŋ ti ye a loŋ ko Ala maŋ i harijee miliyoŋolu la, walla a maŋ i harijee miliyaaroolu la, bari a ye i harijee domandiŋo miŋ teŋ na, i kana a jutu, puru ɲiŋ kamma la ka feŋ munafa wo to Ala la siloo kaŋ. Bayiri Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye ɲiŋ yitandi n na ko, moo wo moo ye a loŋ ko i ye sadaa bondi, sadaa miŋ ye a loŋ ko a la kuliyaa ɲiŋ, walla a la waroo ɲiŋ, a kaaɲanta tamaree dinkiri yaatee le, bari i ye a bondi i la naafuloo to, naafuloo miŋ ye a loŋ ko halaal naafuloo le mu, kaatu ko ŋa a fo jaŋ ne, Ala subhanahu wa ta'ala, a buka feŋ muta moo bulu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ betoo ti, fo a si ke halaal naafuloo ti. Ite maarii, i ye wo tamaree diŋo yaatee taa, i ye a munafaŋ ka bondi i la naafuloo to, naafuloo miŋ ye a loŋ ko halaal naafuloo le mu. A ko Ala la kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko, فإن الله تعالى يتقبل ذلك. A ko Ala subhanahu wa ta'ala, a ka wo muta ite maarii bulu le. Wo le maanaa la wo dooyaa ɲewo ɲeŋ teŋ na, Ala ka a taa le, a ye a muta ite maarii bulu. Niŋ a tara ko i ye i la ŋaniya taa, i ye a kalisayandi. Bayiri misilimoo la baaroo, puru Ala ye a muta, a ka tara looriŋ kuwolu le kaŋ. A be wo kuwolu kono foloo foloo, i ye a ke niŋ ŋaniyo le miŋ ye a loŋ ko a kalisata le Ala ye tabaraka wa taala. I kana a ke puru moolu ye a je ko ite mu sorilaa baa le ti. I kana a je puru ɲiŋ kamma la moolu ye a je ko ite ka i la naafuloo bondi le. I kana a je puru ɲiŋ kamma la moolu ye a je ko naafulu bondoo buka kaari dewu. I kana a ke wo kamma, bari i ye a ke Ala kamma subhanahu wa ta'ala, i ye a je ko Ala tallaa le be ite joo la jee. Niŋ ite ye i la wo naafuloo taa dooyaata ɲaa wo ɲaa teŋ na, i ye a bondi wo kamma, niŋ ŋaniyo la miŋ ye a loŋ ko a be kalisariŋ Ala ye subhanahu wa ta'ala, Ala be naafuloo ɲiŋ taa la le, a ye a muta le, a ye a muta ite maarii bulu, a ye a kuluu i ye. Lonnaalu ye miŋ fo jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko kuluuroo ɲiŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala be a taa la le, a ye a lafaa ite maarii ye. A ye a lafaa ite maarii ye, lafaaroo la miŋ ye a loŋ ko a be warariŋ. Wo le ye a tinna Ala la kiilaa ka misaaliŋo boyi. Fuluwa, lonnaalu ye miŋ fo jee, wo le mu ɲiŋ ti ko misaaliŋ fee, suudiŋ mereŋo miŋ ye a loŋ ko a bota a baamaa bala le, wo le mu ɲiŋ ti ko fasala, maanaam a bota a baamaa bala le, a maŋ a baamaa maŋ tara ɲoo kaŋ. A keta baayoo ti. I ye a kuluu, i ye a kuluu fo a warata. Waroo la miŋ ye a loŋ ko i ka a misaaliŋ jee bere konkoo la. Bari wo bee ka muŋ yitandi doroŋ hadiisoo ɲiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko moo wo moo ye a loŋ ko i ye domandiŋ taa, i ye a bondi i la naafuloo to, i ye a munafaŋ Ala la siloo kaŋ, tabaraka wa taala, i ye a ke niŋ ŋaniya senuŋo la, niŋ Ala tallaa ye a muta i ye, a niŋ a la wo dooyaa ɲoo ɲeŋ teŋ na, a be ke la baraajoo le ti, miŋ ye a loŋ ko a warata baake le. Woto baadiŋolu, n kana a jutu, puru ɲiŋ kamma la domandiŋo to, miŋ ye a loŋ ko n ka wo le dii n na naafuloo to, Ala ye muŋ taa a ye a karafa n na. Ŋa n na naafuloolu taa ŋa a munafaŋ Ala la siloo kaŋ, siifaa jamaalu miŋ ye a loŋ ko i siyaata, komiŋ i be janjandi ɲaamiŋ teŋ na jamaanoo kono, komiŋ ŋa a fo jaŋ ɲaamiŋ na, misiri dookuwolu be jee le, misiri topatoolu, aniŋ karambuŋolu niŋ kuu koteŋolu, aniŋ ka kayiroo taa ka a janjandi, ka kodoo dii moolu la, i ye sunteeraŋolu dadaa, i ye suntewolu ke, ka misilimoolu dinkiraa jiibee, dinkiraa miŋ ye a loŋ ko misilimoolu le ka maa jee, i la haajoolu le be jee, i ye i la naafuloo taa i ye a bondi jee, puru ɲiŋ kamma la a ye ke sadaa ti siniŋ saamoo, sadaa miŋ ye a loŋ ko Niŋ a ye ke sadaa borindiŋo ti, niŋ waatoo miŋ teŋ na ite maariyo faata doroŋ, a neemoo be futa la i maariyo la le. Wo le ye a tinna, baadiŋolu, puru hadamadiŋo ye a la naafuloo taa ka a muna faŋ siloo kaŋ, palaasoo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a fanuta baake le. Bari kayiroo bundaa le fanaŋ mu a ti miŋ ye a loŋ ko a warata baake le. Wo le ye a tinna Ala subhanahu wa taala a be daa-daa la Alkuraanoo kono, ka a fo moolu ye ko, ka moo misaaliŋo taa ka a yitandi moolu la, moo misaaliŋo miŋ ye a loŋ ko a ye a la naafuloo taa, a ye a muna faŋ Ala la siloo kaŋ. A ka a misaaliŋo be le ko moo miŋ te ye a loŋ ko i ye feŋ kese kiliŋ ne taa i ye a fii. I la a fiyo koolaa, a ye punsaŋo bondi miŋ ye a loŋ ko a taata fo punsaŋ 7, wo punsaŋ kiliŋ wo kiliŋ kese 100 be a bala. Bari a ko Ala le mu mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka lafaaroo ke miŋ diyaata a ye. Ala subhanahu wa taala be daa-daa la Alkuraanoo kono, ka kayiroo la waroo taa ka a yitandi moolu la, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka i la naafuloo taa ka a bondi Ala la siloo kaŋ. Ala tabaraka wa taala ko, مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Ala Taala fele a ye misaaliŋo taa ka a boyi kayiroo la waroo, ka a yitandi moolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le be moolu la kuwo to, moolu minnu ye a loŋ ko i ka i la naafuloo taa i ka a muna faŋ Ala la siloo kaŋ tabaraka wa taala. Woto, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a nafaa warata baake. Fisamanteyaa be jee miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Woto baadiŋolu, ka sadaa taa ka a bondi i la naafuloo to, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a nafaa warata baake. Bari khaasatan, ka a dii moo la miŋ ye a loŋ ko i sutiyandi la moo le mu a ti, anduŋ a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko soola moo le, soolantuŋo le fanaŋ mu a ti. Maanaam a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko ate be soolariŋ wo naafuloo ɲiŋ na le. Ala la kiilaa ye wo fanaŋ yitandi n na. Nafaa miŋ be wo to, ka a fo n ye ko, moo ka sadaa taa i la naafuloo to ka a bondi, ka a dii moo la, moo miŋ ye a loŋ ko baadimma sutuŋo le mu a ti, bari a niŋ a la wo baadimma sutuyaa koolaa, a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate be soolariŋ wo naafuloo ɲiŋ na le. Ala la kiilaa ye a yitandi n na ko wo be naafulu diyolu bee fisamantelu le kono. Kaatu ko muŋ ne ye a tinna, ite maariyo ka joo fula le soto jee. I ka joo fula jamaa le soto jee. Wo le mu joo foloo, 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 i ka sadaa baraajoo soto jee le. Kaatu i ye sadaa le taa i ye a dii baadimma sutuŋo la. I be sadaa baraajoo soto la jee le. Bari i be baraajoo soto la jee koteke, muŋ mu baraaji fulanjaŋo ti, wo le mu baadiŋyaa cokoo baraajoo ti. A naata kiilaa la hadiisoo to, sallallahu alaihi wasallam, ka a yitandi n na ko niŋ moo wo moo lafita puru ɲiŋ kamma la ŋa a harajiyo warandi, ŋa a siyo jamfandi, a maariyo si baadiŋyaa taa a ye a coki. Woto, Ala la kiilaa, sallallahu alaihi wasallam, a ye kuwo yitandi n na jaŋ, kuwo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le, baadiŋolu. Wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i be naafuloo dii la, i be sadaa dii la ka bondi i la naafuloo to, a be a fisamantewolu le kono, ka a dii moo la miŋ ye a loŋ ko i baadimma sutuŋo le mu a ti, a ye ke moo ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a be soolariŋ wo naafuloo ɲiŋ na le. Komi Ala la kiilaa ye a fo ɲaamiŋ na, sallallahu alaihi wasallam, a ko, الصدقة على المسكين صدقة. Wo le mu ka sadaa bondi ka a dii misikiinoo la, wo le mu hataajintuŋo, moo miŋ ye a loŋ ko a be soolariŋ a la, Ala la kiilaa ko sadaa le mu wo ti. A ko وعلى ذي القرابة اثنتان. Bari ka a dii ka taa moo kaŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko zatul qaraba le mu, wo le mu baadimma sutuŋo le fanaŋ mu a ti, a ko joo fula le be jee, maanaam kuu fula le be jee. Wo kuu fuloo ɲiŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko صدقة, wo le mu sadaa le mu, a loŋ ko i ye naafuloo ɲiŋ muŋ taa i ye a bondi, sadaa le mu, i be sadaa baraajoo soto la jee le. Bari وصلة, wo le mu cokiɲoomaroo le fanaŋ mu, ite hadamadiŋo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko i ye wo naafuloo bondi, i ye cokiɲoomaroo le ke i niŋ i baadiŋo teema, i baadiŋo miŋ ye a loŋ ko i baadimma sutuŋo le mu, i ye naafuloo taa i ye a dii a la. Woto, ka naafuloo taa ka a muna faŋ Ala la siloo kaŋ, a ka muumeelaaroo ke, ka yitandiroo ke n na ko, wo le mu ɲiŋ ti ko, hadamadiŋo ɲanta munafandiroo le ke la, foloo foloo feŋo la miŋ ye a loŋ ko a ka a muna faŋ a faŋo le ye, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ a ye a ke, siniŋ saamoo a be joo le tara la jee. Bari a naata nassoo doolu fanaŋ to miŋ ye a loŋ ko i ye a yitandi ko ka munafandiroo fanaŋ ke i la dimbaayaalu kaŋ, baraajoo le be wo to. Woto, moo kana i buloo jaa i la naafuloo domandiŋo kaŋ miŋ ye a loŋ ko Ala ye muŋ dii i la, a loŋ ko I ɲanta a ke la le, khaasatan moolu le minnu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ i la dimbaayaalu la, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ i la buŋo dunkewolu la, ka a dii i la, joo le be wo fanaŋ to, miŋ ye a loŋ ko a fisamantiyaata baake le. Niŋ waatoo miŋ tenta a keta naafuloo ti, naafuloo miŋ ye a loŋ ko halaal naafuloo le mu, joo le be jee miŋ ye a loŋ ko a warata, joo le be jee miŋ ye a loŋ ko a warata le baake, baadiŋolu. Woto a ɲanta hadamadiŋo bee muumee ma, puru ɲiŋ kamma la ka a la naafuloo taa ka a munafaŋ. Ɲiŋ kana caa a bulu, ka a je ko ka naafuloo ɲiŋ taa ka a kanu, fo wo ye a tinna a te a munafaŋ na Ala la siloo kaŋ. Walla bulujaa koleŋ, koleŋ, koleŋ fanaŋ ye saabaŋ a maariyo ma, fo wo ye a tinna a ye a faŋo bali ɲiŋ fisamanteyaa la, fisamanteyaa miŋ ye a loŋ ko Ala ye wo le taa, a ye a dii ate hadamadiŋo ɲiŋ na, hadamadiŋo miŋ ye a loŋ ko Ala ye wo le harijee feŋ na miŋ ye a loŋ ko wo le mu naafuloo ti, a si a dii noo moolu la. Kaatu ko naafuloo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala la karafaloo le mu. Niŋ Ala ye a dii i la, i si a loŋ ko Ala ye cansi baa le dii i la, puru ɲiŋ kamma la i ye munafandiroo ke jee i faŋo ye, i ye feŋo tambindi i faŋo ye jee, siniŋ saamoo miŋ ye a loŋ ko wo le be tara la i la kaburoo kono. Bayiriŋ Ala la kiilaa alayhi salaatu wassalaam, a ye ɲiŋ fo n ɲe hadiisoo to ko niŋ hadamadiŋo faata, a la baaroolu bee muumee ka kuntu le, fo niŋ a maŋ ke baara saba ti. Wo baara saboo la, a be foloo foloo kono sadaa miŋ ye a loŋ ko sadaa boririŋo le mu, wo le mu sadaa miŋ ye a loŋ ko a be kontineeriŋ ne doroŋ a be taa kaŋ. Aniŋ londoo miŋ ye a loŋ ko moolu be munafaŋ a la, a maarii ye wo le tu baŋ, walla a ye diŋ kendoo le tu, miŋ ye a loŋ ko wo diŋ kendoo ɲiŋ ka duwaa a ye. Lafita ka ɲiŋ hadiisoo ke istidlaaloo ti muŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite hadamadiŋo ɲiŋ, niŋ Ala ye i karafa naafuloo la, naafuloo ɲiŋ be i bulu jaŋ, i si feeroo ke, i ye a dundi kuwo kuŋ na, kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le mu kuu betoo ti, kaatu niŋ luŋ wo luŋ ne ite bota jaŋ, i je taa muŋ bondi ite kunta naafuloo ɲiŋ to doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ka i taa ka i topatoo jee. Niŋ i ye i topatoo jee doroŋ, a loŋ ko too muŋ be tu la jee doroŋ, moolu le be munafaŋ na wo la, moolu muŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tu baluuriŋ. Bari hadiisoo ɲiŋ naata samba miŋ faŋo kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ Ala la kiilaa alayhi salaatu wassalaam, a ye ɲiŋ yitandi n na ko niŋ hadamadiŋo faata, a la baaroolu bee ka kuntu le fo baara saba. Wo baara saboo la, a ye sadaa konti jee, sadaa miŋ ye a loŋ ko sadaa boririŋo le mu. Saayiŋ niŋ Ala ye ite karafa naafuloo la, i maŋ naafuloo ɲiŋ taa i ye a dundi dundi dulaa to, daa miŋ ye a loŋ ko niŋ ite faata siniŋ saamoo, i je taa baraajoo le soto jee, bari i ye a dundi dundi dulaa to, daa miŋ ye a loŋ ko niŋ ite maariyo faata siniŋ saamoo, i je taa junuboo le soto jee. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la hakilituu ti baadiŋolu bee muumee. Bari niŋ moo ye ɲiŋ moyi miŋ ye a loŋ ko a ye Ala la hadiisoo moyi, moo miŋ ye a loŋ ko naafuloo be a buloo kono, a maariyo ɲanta feeroo ke la muŋ na doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko a ye a kata, a ye sadaa bondi, sadaa miŋ ye a loŋ ko hani niŋ a tara ko a faata le, a sadaa ɲiŋ si tara boririŋ. Wo le mu moolu si tara i munafaŋ kaŋ a naafuloo ɲiŋ. Bari a ye ke naafuloo ti fanaŋ miŋ, a ye ke feŋo ti fanaŋ miŋ ye a loŋ ko feŋ kendoo le mu. Ite le ye a loŋ fo i be misiri le loo la baŋ. Niŋ i bota jee, i la wo naafuloo ɲiŋ misilimoolu si sali jee. Ite le ye a loŋ fo i be koloŋolu le siŋ na baŋ. I la naafuloo la, i ye wo koloŋo ɲiŋ siŋ, ite faariŋ koolaa, misilimoolu ka wo jiyo taa ka i munafaŋ a la baŋ. Aniŋ feŋ koteŋolu miŋ ye a loŋ ko i si i la naafuloo taa noo, i ye a dundi koto i kunna, niŋ ite faata siniŋ saamoo, wo baraajoo si i tara i la kaburoo kono. Bari Ala maŋ tanka la i ye a dundi feŋ kunna, miŋ ye a loŋ ko moolu ka Ala sookoo le ke jee, loolu loolu niŋ ite maarii faata, ite bota jee doroŋ, wo Ala sookoo ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be tenteŋ na, a loŋ ko moolu ka kuwolu miŋ ke jee, wo kuwo ɲiŋ tooraroo be futa la ite fanaŋ na le. Woto, a si ke m bee muumee ɲaameŋ ti ka a je ko, Ala la kiilaa ye ɲiŋ yitandi n na sallallahu alaihi wasallam, ka a je ko niŋ moo faata, kuwolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka a tara a la kaburoo kono, a ye kuu saba konti n ɲe, bari a be kuwolu kono miŋ ye a loŋ ko sadaa miŋ ye a loŋ ko a be boriliŋ, wo sadaa ɲiŋ i si feeroo ke, i ye a bondi i la naafuloo la, i la naafuloo to, puru ɲiŋ kamma la niŋ i faata, a neemoo ɲiŋ si futa i la, i la kaburoo kono. Woto m bee ŋa a loŋ ko Ala subhanahu wa ta'ala, mansoo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko mansa kendoo le mu. Bari feŋ kendoo, a ka wo le taa ka a muta moolu ye sadaa to. N kana a je fanaŋ ko n be sadaalu bondi la, n be niiroo ke la n na feŋolu la, ite le ye a loŋ fo naafuloo le mu baŋ, walla naafuloo feŋolu minnu ye a loŋ ko naafuloo le ka i soto, komi sitifaanoolu be ɲaamiŋ teŋ aniŋ feŋ koteŋolu, niŋ waatoo waati n na, n be wo feŋolu fanaŋ bondi la, n be i dii la misilimoolu la, i si ke feŋolu ti minnu ye a loŋ ko feŋ betoolu le mu, foloo foloo i ye ke feŋ betoolu ti minnu ye a loŋ ko i sotota halaaloo le kono, i maŋ soto haraamoo kono. Fulanjaŋo i ye ke feŋolu ti, feŋolu minnu ye a loŋ ko feŋ betoolu le mu, i ka a dii moo muŋ teŋ na a si a nafaa, a ye ke feŋo ti faŋ, feŋo miŋ ye a loŋ ko ite be lafiriŋ a la, komi n be naa futa la a la ɲaamiŋ teŋ. Bayiri Ala subhanahu wa ta'ala, a ye moolu taa le, a ye i dandala, moolu minnu ye a loŋ ko itolu maariyolu ka ɲiŋ yitandi i la ko niŋ waatoo waati n na, i be bondiroo ke la i la naafuloo la, i ɲanta bondiroo ke la feŋo le la, naafuloo ɲiŋ to, feŋo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le kanu, bari i kana bondiroo ke naafuloo la, walla i kana i la naafuloo taa i ye a bondi, naafuloo miŋ ye a loŋ ko a dulaa miŋ ye a loŋ ko, walla feŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ kende ti. Ite faŋo ye a loŋ ko ɲiŋ mu dondikoo le ti, misaaliŋ fee, dondikoo miŋ ye a loŋ ko ŋa a duŋ ne fo presque a ye faroo commencé. Walla dondikoo le miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a dii moo la, niŋ a ye a duŋ doroŋ tili dantaŋ, a ɲanta fara la le, a kana ke wo ti. Bayiri Ala Taala ye moolu dandala wo fanaŋ na, ka a yitandi i la ko ali kana ɲaamuroo ke, walla ali kana diiroo ke, niŋ ali be diiroo ke ka waatoo miŋ na ka feŋo dii, feŋo miŋ ye a loŋ ko feŋ kaatibaloo le mu wo ti. Anduŋ a ye a tara hani alitelu faŋolu, niŋ i ye wo cika ka a dii alitelu la, puru ali ye a taa, ali be ali ɲaa le biti la, puru ali ye a muta. Ala ko, ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه. Ala ko, Ala ye moolu yaamari, ka a yitandi i la ko, i kana feŋo dii, feŋo miŋ ye a loŋ ko feŋ kaatibaloo le mu. Feŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ moolu be wo dii la itolu faŋolu la, puru ɲiŋ kamma la itelu ye wo feŋo ɲiŋ muta, i be i ɲaa le biti la, hake feŋo ɲiŋ na beteyaabaliyaa kamma la. Bari moo maŋ ɲaŋ na wo feŋ siifaa taa la, i ka laa a dii moo la. Niŋ i be feŋo dii la moo la doroŋ waatoo waati, a ye ke feŋo ti, feŋo miŋ ye a loŋ ko feŋ kendoo le mu, ite le ye a loŋ fo a duŋ feŋ ne mu, fo a domori le mu baŋ. I kana a batu fo i la domoroo miŋ ye a loŋ ko wo le tiɲaata, i kana a batu fo i la dondikoo miŋ ye a loŋ ko wo le tiɲaata, i ye wo taa i ye a dii moo la. Ala ko, ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون. Ali kana diiroo ke feŋo la, feŋo miŋ ye a loŋ ko feŋ kaatibaloo le mu. Ali kana a ke feŋo ti miŋ ye a loŋ ko ali be wo le taa la, ali be a munafaŋ kaŋ. Wo koolaa Ala Taala tabaaraka wa taala, a ye moolu taa koteke, a ye i dandala, a ye yitandiroo ke i la, ka a yitandi i la ko, ali te kuu kendoo soto la, fo niŋ ali ye munafandiroo ke feŋo la miŋ ye a loŋ ko ali be wo le kanuriŋ. Ala Taala ye ɲiŋ yitandi n na. A ko n ye ko, tabaaraka wa taala, a ko n ye ko, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Ali te sotoroo ke la, walla ali te futa la palaasoo la, palaasoo miŋ ye a loŋ ko kuu kende keelaa kafuta wo palaasoo le la, fo niŋ waatoo miŋ teŋ na ali be munafandiroo ke la doroŋ, ali ye munafandiroo ke feŋo la miŋ ye a loŋ ko ali be lafiriŋ wo ne. Ali kana feŋo bondi, feŋo miŋ ye a loŋ ko a kaatibaliyaata le, a maŋ kaati, ali ye wo taa ali ye a dii. Bari ali si feŋo dii miŋ ye a loŋ ko ali be lafiriŋ wo ne na, tumandoo baa to niŋ ali ye wo ke, ali be futa la palaasoo to, palaasoo miŋ ye a loŋ ko moo wo moo ye kuu kendoo ke, i ka futa wo palaasoo le to. Woto, niŋ moo wo moo ye diiroo ke feŋo la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke feŋ kaatiriŋ ti, ite faŋo maŋ tara lafiriŋ a la, tumandoo baa to ite futa la palaasoo to, palaasoo miŋ ye a loŋ ko muŋ ye kuu kendoo ke, a ka futa wo palaasoo le to. Ala Taala be daari la koteke tabaaraka wa taala, ka yitandiroo ke n na koteke moolu miŋ ye a loŋ ko i ka domorindiroo ke domoroo la, a ye a tara ko i be lafiriŋ wo domoroo ɲiŋ na le. I ka a dii moolu la miŋ ye a loŋ ko misikinoolu le mu i ti baŋ, walla alyatiimoolu le. Ala ko, ويطعمون الطعام على حبه مسكينا يتيما وأسيرا. Ala Taala ye wolu fo tabaaraka wa taala. I ka domorindiroo ke, ka bondi domoroo la, domoroo miŋ ye a loŋ ko itelu faŋolu be lafiriŋ wo domoroo ɲiŋ na le, i be a kanuriŋ ne. Bari i la wo lafoo bee muumee, aniŋ wo kanoo bee muumee, i ka a dii moolu la, puru ɲiŋ kamma la wolu ye munafaŋ a la, Ala kamma tabaaraka wa taala. Woto, niŋ Ala Taala ko n ye ko, Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ala Taala continueta Alqur'ana aaya ɲiŋ to le, a ko n ɲe ko, wa ma tunfiqu min shay'in fa inna Allaha bihi alim. Wo le mu ali te munafandiroo ke la feŋ na feŋ to, fo Ala Taala be londiŋ a la. Woto baadiŋolu, ŋa a loŋ ko, ka munafandiroo ke Ala la siloo kaŋ, kuu le mu, miŋ ye a loŋ ko kuu kendoo le mu. Hadamadiŋo, misilimoo, waati wo waati i ɲanta durukotoriŋ ne, puru ɲiŋ kamma la, ka i la naafuloo taa, ka a bondi Ala la siloo kaŋ, tabaraka wa taala. Bari niŋ i be a ke la waati wo waati, a ye ke feŋo ti miŋ ye a loŋ ko i be lafiriŋ a la, bari a ye ke feŋo ti, feŋo miŋ ye a loŋ ko feŋ kendoo le mu. Wo le ye a tinna Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, Alqur'ana aayoo be jee miŋ ye a loŋ ko Ala be diyaamu la, kabiriŋ waatoo miŋ teŋ na Ala ye muhajirinolu niŋ ansaariyolu, a ye i jayi i la baara kuu kendoo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, waatoo miŋ teŋ na feŋolu miŋ ye a loŋ ko itelu faŋolu be lafiriŋ i la, i ka a dii i baadiŋolu la minnu ye a loŋ ko bayiŋ bayiŋ le ti, i ka i kaaɲaŋ jee. Ala be wo moolu jayi la aayoo to, lonnaalu ye a yitandi ko wo aayoo ɲiŋ faŋo a la sababu nuzuloo, wo le mu a jiita sababoo miŋ kamma, wo le mu miŋ ti ko kendiŋo doo le be jee, miŋ ye a loŋ ko a naata Ala la kiilaa kaŋ alayhi salatu wassalam. Ahmad, kendiŋo ɲiŋ bataariŋ baa le naata, a ko Ala la kiilaa ye ko konkoo le be n na, sallallahu alayhi wa sallam. Kabiriŋ a ko Ala la kiilaa ye ko konkoo le be n na, sallallahu alayhi wa sallam, Ala la kiilaa ko a ye ko ŋa taa. Komiŋ Bukhari niŋ Muslim ye hadisoo ɲiŋ fila ɲaamiŋ teŋ na. I ko Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye kiilaa kii a la dimbaayaalu kaŋ, wo le mu a la musoolu kaŋ. Doolu ye a ke ko Aisha be jee le, Hafsa be jee. A ye kiilaa kii i kaŋ. A ko i ye ko, feŋ ne be jee baŋ, moo si miŋ domo noo baŋ, sallallahu alayhi wa sallam? I ko a ye ko hani, feŋ te jaŋ miŋ si domo noo. Bari wo fanaŋ maŋ ke kaakuu ti de. Bayiri Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, ɲiŋ mu kuu sabatiriŋo le ti ka a loŋ ko, tiloolu ka tambi le, luŋolu ka tambi le, karoolu ka tambi le, daa buka jonke kiilaa ye alayhi salatu wassalam. Woto niŋ konkotoo naata Ala la kiilaa kaŋ sallallahu alayhi wa sallam, a ko a ye ko konkoo le be n na, n soolata feŋ ne la, n ɲanta miŋ domo la. Ala la kiilaa ye kiilaa kii a la dimbaayaalu kaŋ, naa Aisha walla Hafsa, i ko a ye ko domori te jaŋ, wo maŋ ke kaabaa kuu ti. Bayiri sallallahu alayhi wa sallam, a la kundaa tarata nuŋ wo ɲaama le, daa buka jonki jee, fo waati la miŋ ye a loŋ ko a janfata baake. Kabiriŋ Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye ɲininkaaroo ke a la dimbaayaalu la, i ko a ye ko domori te jee, a muruta a la sahaabiyolu kaŋ ridwanullahi alayhim. A ko i ye ko, ɲiŋ duntaŋo ɲiŋ mu ali ɲaa be a la teŋ, jamaa le be a jiyaa la n ɲe ɲiŋ suutoo. Kendiŋo doo wulita a buloo wulindi a ko i ye ko nte be a jiyaa la le. Kiilaa ko a ye ko bisimilla. A ye ɲiŋ duntaŋo ɲiŋ naa. Ɲiŋ ne mu Ala la kiilaa la sahaabiyo ti ridwanullahi alayhi. A ye ɲiŋ duntaŋo ɲiŋ naa, a niŋ duntaŋo ɲiŋ taata a la dimbaayaalu kaŋ. Kabiriŋ a futata a la musoo la, a ko a ye ko, muna domoroo be jee le baŋ, moo si miŋ domo noo baŋ, moo si miŋ domo, domoroo be jee le baŋ, moo si muŋ dii moo la a ye a domo baŋ? Kendiŋo ɲiŋ na musoo ko a ye ko haa, a ko a ye ko domori te jaŋ de. Moo si miŋ dii moo la a ye a domo, fo niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti ko dindiŋolu la domoroo, wo dammaa le be jaŋ. Kendiŋo ɲiŋ ko a ye di? A ko haa. A ko a ye ko, woto i ye a loŋ ne n be muŋ ne ke la, kendiŋo ɲiŋ fo a la musoo ye. A ko a ye ko, woto i ye a loŋ ne n be muŋ ne ke la, ite musoo? A ko a ye ko, n be feeroo le ke la niŋ ɲaa la ɲaa miŋ ye a loŋ ko, dindiŋolu la wo domoroo, n be a dii la kendiŋo ɲiŋ na a ye a domo, a ye a tara ko kendiŋo ɲiŋ te a kalamuta la ko, nte niŋ ite maŋ domori, dindiŋolu duŋ fanaŋ te a kalamuta la ko domori te jee, bari n be wo feeroo le taa la ŋa a dadaa. Wo le mu miŋ ti ko i be naa la i ye dimbaa mala, i ye tabiroo ke, i ye domoroo bondi duntaŋo ɲiŋ ye, i ye a loo ate koto, ite domori doo la ntolu koto, i ye lampoo faa, i ye feeroolu ke. Ntolu ŋa duntaŋo ye a kalamuta ko ntolu be domoroo la, a ye a tara n maŋ tara domori la, bari dindiŋolu wolu si i laa i ye sii noo. Sahaabiyo ɲiŋ naata wo le ke, radiyallahu anhu, a la musoo naata feeroo ke, ka domoroo dii duntaŋo ɲiŋ na, a ye domoroo ke, itolu maŋ domori ke, dindiŋolu fanaŋ maŋ domori ke, bari i ye feeroo ke puru ɲiŋ kamma la duntaŋo ɲiŋ fanaŋ kana wo loŋ noo. Kaatu wo keta, wo suutoo ɲiŋ, wo saamoo fanoo keta, Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a sorota wo moolu kaŋ, a ko i ye ko Ala Taala kontaanta ali la kuwo la. A ko i ye ko Ala kaabaakuyaata ali la kuwo la, ali ye kuwo miŋ ke ɲiŋ duntaŋo la kuwo to. Filaraa doolu ye a yitandi ko kee ɲiŋ Abu Talha, wo le mu kendiŋo ɲiŋ too ti. Bari doolu be jee miŋ ye a loŋ ko i ye filaroo ke, i maŋ too ke fo kendiŋo ɲiŋ na kuwo to. I ko wo koolaa le mu, Ala naata ɲiŋ Alkuraanoo aayoo jindi, Ala ka a fo Alkuraanoo aayoo muŋ na ko, ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Ala Taalaa ko, wo moolu de, wolu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka nuutoo siyaa soto puru ɲiŋ kamma la ka feŋo dii i baadiŋolu la, walla i ka feŋo dii moolu la, a ye a tara ko itelu faŋolu be soolariŋ wo feŋo ɲiŋ na le. I la kerekere sooroo be feŋo ɲiŋ ma. Bari i ka i faŋo bala a la, i ka a dii moolu la. Ala ko wolu le mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i mu moo gaɲeeriŋolu ti. Bari wo maŋ ke kaakuu ti, temboo miŋ teŋ na Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam a la sahaabiya baa fuloo, muŋ keta Abubakar ti aniŋ Umar, i ka ɲoo saba puru ɲiŋ kamma la, ka i la naafuloo taa ka a bondi Ala la siloo kaŋ. Temboo miŋ teŋ na Ababakar Siddiq, a tuubita puru ka duŋ ɲiŋ misilimeyaa diinoo kono, a ka a la naafuloo taa le ka a dii kiilaa la alayhi salatu wassalam, puru ɲiŋ kamma la ka a munafaŋ Ala la siloo kaŋ. Bari jihaadoo keloo siita waatoo miŋ teŋ na, ate Abubakar ɲiŋ a ye a la naafuloo muumee laa le taa a ye a bondi, a naata a samba Ala la kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, ka a fo a ye ko naafuloo ɲiŋ fele, ite Ala la kiilaa, ali ye munafandiroo ke jee feŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le ka duŋ jihaadoo ɲiŋ kunto Ala la siloo kaŋ. Naafuloo ɲiŋ bee muumee laa fele ɲiŋ. Ala la kiilaa ye a ɲininkaa, a ko a ye ko, n ko, i ye muŋ ne tu i la dimbaayaalu bulu? A ko a ye ko, ŋa Ala niŋ a la kiilaa le tu i bulu. Ali wo jiibee baŋ. Umar bun Khattab, ate fanaŋ, a naata a la naafuloo, a ye a talaa, Umar ye a la naafuloo talaa, talaa daa fula ti, a ye talaa daa doo taa ka a cika, ka naa a samba ka a dii Ala la kiilaa la alayhi salatu wassalam, puru ɲiŋ kamma la a ye a munafaŋ wo jihaadi keloo ɲiŋ to. Bari kabiriŋ a lonta ko Ababakar ate ye a la naafuloo bee muumee le taa ka a bondi puru ka a dii Ala la kiilaa la alayhi salatu wassalam, wo luŋo la Umar ko a ye ko, ite Abubakar muŋ je teŋ de, nte i saabaŋ ɲooyaa la kuu to koteke. Kaatu ko muŋ ne ye a tinna, ate ye a la naafuloo taa le, a ye a kara doo le bondi, puru ɲiŋ kamma la a dimbaayaalu ye baluu wo la, ɲiŋ doo wo ye a muumee laa taa ka a bee bondi ka a naati, puru ka a munafaŋ Ala la siloo kaŋ. Woto ɲiŋ ne mu alihaaloo ti miŋ ye a loŋ ko Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a niŋ a la sahaabiyoolu, i tarta nuŋ ɲiŋ alihaaloo le kaŋ, ka i la naafuloo taa ka a munafaŋ Ala la siloo kaŋ. I ka feŋolu taa ka i munafaŋ, feŋolu miŋ ye a loŋ ko itelu faŋolu la sooloo be looriŋ wolu le kaŋ. Bari i ka feŋ bondi wo to puru ɲiŋ kamma la ka a dii moolu la miŋ ye a loŋ ko Ala ye wo moolu le kerekere soolantiŋolu to wo naafuloo ɲiŋ na, ite le ye a loŋ fo a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a ɲininkaa le baŋ, wo le a ye daani le, a ka a daani le, fo a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ko a be fammutariŋ ne, bari i si a loŋ ko ka a dii, ka naafuloo munafaŋ, baraajoo le be jee miŋ ye a loŋ ko a warata le. Ɲinnu mu moo kendoolu le ti, kiilaa la saayiboolu le mu ɲinnu ti, miŋ ye a loŋ ko i ye wo sinfaa kendoolu taa, miŋ ye a loŋ ko a warata. Ite baadiŋ misilimoo fanaŋ, i si feeroo ke, puru ɲiŋ kamma la, Ala ye domandiŋo miŋ dii i la, a siyaata le, a dooyaata, i ye feŋ munafaŋ Ala la siloo kaŋ, bari i ye sadaa bondi jee miŋ ye a loŋ ko a be ke la i ye sadakatul jaariya, wo le mu sadaa miŋ ye a loŋ ko a be tara la boririŋ ne, hani i maarii faata, a baraajoo be tara i la kaburoo kono le. Woto domandiŋ mu ɲiŋ ti, puru ɲiŋ kamma la ka n faŋolu hakkiloo bulandi feŋo la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ munafandiroo la, fisamanteeyaa la, Ala Taalaa ye miŋ taa ka a fo jee, aniŋ Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye miŋ taa ka a fo jee, puru ɲiŋ kamma la ka n faŋo hakkiloo bulandi a la, ka baadiŋolu bee muumee hakkiloo bulandi a la. Woto niŋ n futata jaŋ, m be Ala Taalaa daani la subhanahu wa taala fo a si n mantaa beŋ. نسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق الجميع لما يحب ويرضى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد.